hpazing nup, shing n rai, hpazing htawng, ndai hpe e lang na rai jang, anhte ni whole tone scale hte chromatic scale hte e lang ai hpe e chye sai. Dai kaw e, whole tone scale na rule gaw chye sai ya, ndai chromatic scale hte lang na rai jang mung, shi kaw e rule nga ai hku re ai. Dai gaw hpa re i nga jang, ndai passing tone nga hte maren jahkring jahkra gan lang ai nsen note re ai majaw, shi hpe e ndai chromatic scale hte lang na rai jang gaw, eighth note hte lang ra ai. Dai n re ai sha, eighth note hta grau lawan ai 16 note, 32 note, dai ni hte e lang ra ai hku re ai. Half note hte quarter note ni, whole note ni, kachyi ba n mai lang ai hku re ai. Lapai dai gaw G7 ngu ga lai. Ya dum dat ai G7 na melody hpe ndai lahkra de e chromatic scale lang na me e, passing note shatai n maw na hku re. 1 and E, 1 gaw eighth note, and E gaw 16 note rai nga ai. Ndai B gaw chord tone re ai, C hte C sharp gaw passing tone byin mat ai. Dai sai jang, D gaw chord tone re ai, na gaw D lawm ai. D sharp E gaw passing note, passing tone re ai. Dai sai jang, F gaw, nang gaw lang da ai hte maren F gaw chord tone re ai. F sharp G, dai gaw F sharp gaw passing note, passing tone tai na me, G gaw dai chord tone wa tai ai hku re ai. Ndai G sharp gaw eighth note re ai, A hte A sharp gaw 16 note. Ndai 4 beat ting gaw mahkra gaw shi gaw passing note, passing tone rai taw ai. Chromatic scale hpe passing note shatai na lang na rai jang, eighth note အနည်းဆုံး rai ra ai. Ya na zawn rule hpe, rule langai mi chye sai. Okay, rule number 2 gaw, whole tone scale zawn zawn sha re ai. Hpang ai note gaw chord tone hte a hpang na chord tone hte wa jahtum ra ai hku re. Dai hpe ngai tan na. Ndai F major chord lapai de dum ai hpe lahkra de na melody hpe shakai na dum ga nga yang e. 1 and E, A, 2 and E, A, 3 and E, A, 4 and E, A, 1, 2, 3, 4, dai rai sai. Anhte ni yu ga nga yang e, 1 and E, A, ndai kaw e yu ga nga yang, ndai F langai mi ha, chord note rai na me, F sharp G, G sharp gaw passing note, passing tone re ga re, 1 and E, A. 2 beat gaw yu ga nga yang, 2 and E, A. A, chord note rai na me, A sharp B, passing note, passing tone, C gaw chord note re ai. 3 beat gaw bai sa ga nga yang e, 3 and E, A. Gaw C sharp D, D sharp E. Ndai ni mahkra gaw passing note, passing tone hkrai hkrai re ai. 4 beat bai sa na re ai. 4 and E, A. Ya F gaw chord note re ai. F sharp G, G sharp gaw ndai passing note, passing tone re ai. 4 and E, A. Dai ngu sai nga jang, 1, 2, 3, 4, F hte bai wa jahtum ai. Yang ndai chromatic scale hte ndai passing note, passing tone na rule hpe ya na zawn nga ai nga hpe matsing la ga. Lapai de, dai hku training galaw ngut sai na lahkra lata hpe gaw. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Lapai lata, n galai shai a lahkra lata gaw second position de bai shaman na. galai shai ha lahkra lata gaw third position hte bai shaman na.